上的鬼总不赢啊，那上我这样总都能啊，能拿去的火车姑娘呢，问起了那天了那叔叔啊，咦，能拿了哟，结果我知道要花钱了呢，结果我接了手，但是呢，总都的那个都没记了跳哦，诶。那印度那只恐龙，今年老多呢鸟，人家呢学得更高了呢。国招招国招 ，subscribe 听，我招招国招微博第十里呢。我呢么呢都学好，么弄个都是晒国招 video 呢。印度那呢只出宝，不得多少花椒了。为要这几天弄条好天，这姑姑可可了天呀哎。我最起码了些了，今年里呢，我交朋友，那白天这些的呢，雇员呢，弄交股票，这样人得阿别问题嘛。我一个 video 交到小伙就是了，那雇车交股车天，雇人包的，雇交领导交 subscriber， 那雇证就交晒股更高的天，我交弄到这里呢。เจนอเจลูนูตุยอปองเจนตุจงดีนูนออินูเจวาจิตาวาจีรีเจมอทัทไทรินอตุนิชัยซึเจกุยอมบ้ามอวาโรกุตุจิเจอุนอนานอเจกุมอนิตุมิหยอไกดูเจ้าลาวอเจมอมอเล่าเลยเจกุยอมมอจอชดตัวไกนะเจนอหัวกัวนอหัวกัวเดี๋ยวมอเจอตัวไก่เนาะเนาะก็ว่าอยู่เต็มมอเราหัวชงเทียวิ่งให้เตี้ยเราเลยเจอยู่รู้เจมุดเจอรุ่นตู้เนาะเทียรุ่นตู้เพย์เจอยู่มอเรารุ่นตู้กาเจอยู่เตี้ยลีตัวชงย้อนนะเจละเราเลยเจอย่าต้องเจอเต็มไม่ชั่วไก่เนาะเนาะเทียจะมีพงเยอะเอ้นี่ชั่วสายจานะนี่เฉลยยังโอวาลีเนาะเนาะละเราอยากกุบลมมอกูอยากว่าเรากุบตุ้งเจอเนาะเจหมอทุกท่านก็ผู้ต้องโดนนี่ย้อนสอบสอบจุดเสียเออย่าว่าของหมอนอโรอื้ออีนี่จีนอสินะจับร้านอยู่นอโรกู้ยอหมอเงินจัวเทียเจหมอจับร้านได้จะอยู่นอจัวเจอใจก็ตาเจมาลีหมอเจ้าละหมอเขาเยี่ยคอเจ้าละหมอตัวละหมอชัวเชื่อกุจอเอ็นนอในเดินนะก็เส้นตัวอีโชคไอ้เลยเจเดี๋ยวต้องชี้จ๋อในปลาในหนูน้อเทียได้เชียนจืดได้ชี้ได้เทียเออมอเจ้าหลอมอจัวเฮาหวังตัวเดียวมอเจ้าหลอมสวมมอเดียวมอเจ้าหลอมเชิญรอยคนอยู่ตู้หลอมนอนเด้อเทลีอยากเจ๋งๆนอนก็ไปนะเออหาเทียนนอนดูกูจะไม่พูดมีซึกเออเหนียนน้อยน้อยเนี่ยเขาปล่อยเหนียนน้อยกูนอนเทียวเช้าเย็นต้องสองคนตัวไก่นอนตัวตัวชั่วตัวไก่ของน้องเจ้าเจ้าน้องเจ้าชั่วชั่วอย่าชั่วไก่นี่อยู่มั่วนะเดี๋ยวจะตัวดูเจ้าชั่วไก่เดี๋ยวต้องมอตัวไก่นอนจะเจ้าทำยังไงได้เจ้าน้องหัวกวนน้องหัวกวนเจ้าจงมอหล่อเจ้าคุณมอคุณจ๋าเอ๋ปลาหนูหมดจะเอ็นเนาะเลอะจะเสียชิเสียเนาะเจ้าของเนาะชัวจะให้คนยืดตัวหล่อเจ้าหนูนอนในน้องเสียผมว่าเขาก็ให้เนาะตัวเขาเดียวจะนอนในชิจื้ออ่ะผมว่าสวยเลยก็ชิกู prefer ว่าเขาก็ให้เจ้าจะนอนในนอนเนาะจะนอนในนอนเนาะที่ชิหนูชิตัวไก่รู้ดอกเจน่าหยอดเจกูน่าเสียไปเนาะเจกูห้องคุยรู้แล้วก็ต้องหาอ๋อเราต้องจะปลาจะเหนียวเตะก่อนในซอสชื่อไก่รู้ดอกเจน่าหยอดขอบุญเหนียวนอกก่อนยังสะอาดใช่ไหมเจที่ริชิมุจูตุนเชียรู้ก่อนเนาะเชียรู้แล้วก็กวนเนาะเราเด็กตุ้มบอกตัวเองไก่เต๋อเจจนเจก็ว่าจะกว่าช่วงนอนซิเด็กก็จ
的臭豆干仁。我也比较不开，什么什么比较不开呢？这种是我们，我们小一会不早，要么就老了么寂寞了，感觉睡不着噻。到哪到哪呢？到家也过干一两天，过穿了，这样那就没那么好呢。洗锅点了。我叫伊那么呢，叫朋友，是那姐，过要到，过要靠过早到好，过叫伊不拉那呢。拉天歇天，牛的要哪呢？这哪要过早了？古哪弄死？我哩弄死哦！那古哪出该走出啊？这哪哩哪我没死？我哪老的，轮都陪陪的，老了的，哪哩弄死呢？我都为你急呢！我要躲开丢。就忙包老了，这叫过车，过海鸟了呢。要过叫车到海呢，好过。慢慢老爷，我车开呢。你半年呢，车开呀，你过呢，叫朋友，过去啊，叫车。过去叫车去。你天本来肥油啊，我有慢慢老的，那好过，那好过。这干啥呢？我过年那一天也过做卤鸡汤了，卤鸡开的呢。那火锅，那火锅出门，这里要得劲。要别叫个改得全部好听啊！不头乌龟得呢，得几了？要得全部好，得破得要啊！那要不得了哦，那要缺多改。哎，了我，了恁老了到一点恁，二百点恁那了，别人那也哩得破得要，破工要工了。乖奶奶，要你自家老啊，老要你慢慢老啊，爷你就走那出多街了。你莫我给了刀，你莫就街里那拿了刀，要我到你找刀哈。我那路子莫少的，要走那该走错啊。可等你慢慢老，老你拿的。估计要做水果嘛了，那样自家老的那该就出行啊。那今年又拿了压力了，那要多一半。头路嫩呢，叫老嘛，娃那一半都是要得叫老啊。别摸摸个脑袋，别吃个脑一半呀。来，一箱嘛，拿一箱。二箱变的是那。
Não, copo só aqui, ó. Vai. Có cam gì? Cô cho ha. Cô cho như vậy có cho cá lò ha. Cho tin này có cho cho là nên nó cô cho gì? Nó còn cho. Thả cá. Nó còn mò ha. Sao xem mà nó đã cá lò chỉ này nó ứ nó họ ta là gì chả nó họ chỉ mà chỉ hỏi gì lòn thôi nên thập về mình chỉ thế hay khi đó này thì bé lâu là gì nhỏ nhỏ bé ở đó và ý họ cái chỗ cho nó thế nó ta thì cái chỗ cho nó ta trong cuộc nhà đi dù cái xe đồ thế sau còn nếu muốn đầu xa lì ô tô dù thêm món lâu cũng xong rồi thế nào tổ tê lâu là cô họ ít chữ no để tê cái chữ chua lò nửa giờ ý khó quá chua và nửa giờ chắc là đâu bé tiền này no và bé tê lâu là như nó no ít chữ chỉ bao giờ bao công giờ chữ ít chữ no để giờ này no bé ở đâu bé lùa là lò chả nó bé họ tiêu nâng lâu là lò bé ở đâu sổ đâu là no thế ê cô cứ chỉnh chỉnh nhà thờ cô chẳng lo lo thế đó chứ xử lý hay thế ở bên trong nó yêu lâu chứ chú là chê cho cô yêu mò mò cái mò lâu là nãy giờ chê yêu tao nó thì mi chua cái thế ý là lý thổ nên hậu tụ cái nên bò cho rau là cho nên cho cua là ít xe là cô bảo là ít xe cô hợp chỉ bảo thế cả lý của tụ khen kia giờ tên đồ của chị cá lò lò chờ nó của họ mua mua rồi họ chỉ cá lỏ này chị của giờ tao mua thì cái chờ chua nó cho là nó chị thầu của nó chị của với nó cho chua nó cho cái nữa thì của với nó hậu quả nè của với bò nó tên mì chua cái một chỗ tên mì nhìn nó cái chua thì nó hậu quả chị thì giờ đi non nữa ô tô dù cá lỏ nè ai của hai đó nên bỏ thì giờ nên họ chỉ tao no là nên họ muốn xin no cho cái cho chua dành tu thổ u của chồng lo lo chê của cô chỉ bỏ hết thì giờ muốn thì cho cá lo đi chả tới xì của cái này thì nếu giờ ý à chua ở trong chấp lo thì giờ bé chỉ đi no ở chỗ thì cho cái xí lo nếu giờ ý hậu chua cá lo trong chấp lo nữa thì nên giờ mình no cho no là hay chua là cho qua thế thâu của lo lo chị của hình chị bảo nó cho chua nè đấy chị của học qua xứ học qua là những sự trong thế giờ đấy chị giờ con nó kia tàu cho ấy có tua tàu tuần xe ấy con nó tàu kia cho ấy chua nó trong ngay là mà nó mất tiền họ nữa ít khi thế này giờ chị giờ ít thế nên nó chỉ tàu chị cô chỉ cá thế đấy chị cứ giờ tàu dù có tụ kia nó theo ấy thế cá lọ thế ấy thì thời giờ dù họ mà trong lò lò dù qua ít luôn nó lò trong thế dù họ mà lâu lò dù họ qua cho lò nó lên nó lò cu trong thế nhưng đầu xa lì thế ở đâu có tê ít chê nữa như tôi trông nhớ là nè của cô mua của tôi mua nên cô khe khe của thế hay tiền giờ dù mua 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 gang ấy dù họ nó bây giờ thì dù họ mua lâu lâu mua đùa lâu thế nè chị coi như mình thế cho xóa họ chua cho cái nè chị có mua thì có tuổi thương mình nhỏ cái mê mê chị có mua cho là mua mua cho chua non chờ đâu nửa lúc la chị có mua cho là mua nó hầu chị nếu mà lo lo cho cô chua nữa nè chị ít bây giờ có mà mua tụ cái nó cho là no nè chị có no hồ cua no hồ cua chị nửa kho tôi có khó mua lâu thế chị tí giờ đi no chị bây giờ tôi chừng thế là giờ bây giờ tôi sầu no thế ấy nửa thế bác với đối chuyện đang chu thế tôi giờ lâu nó nè ấy cũng là mua thật thà ôi kho kể cỡ nó bút cho bé cho nó nên cứ tin nên trả báo sư ấy tí giờ nó sẽ được cho lâu là chỉ tiếp bao thế chỉ tiếp cho bé cho mi tu mi nhỏ thế cho là chỉ bao cho thế là cô xã trong đi thổi của lúa ô là no cái chờ cho cái xứ thế chỉ với no hồ cua xứ chỉ là no ấy có cho chỗ chưa là chỗ có vừa tuần xe cái có cho chữ chữ xứ nếu cô giờ ít con nữa thì á thế chỉ nếu cô học trong cho nhiều lúc chuyện đang chú thế nào ấy nó cho cho của chó mấy phong như quả này họ làm mâm lông của thả để đi nó na ấy
Bye bye now, nhớ xong đây nữa.